Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat kerja. Kali ini saya diundang untuk memperbaiki sebuah alat giling tahu, dan untuk pengerjaannya alhamdulillah sudah selesai dan sekarang sudah dilakukan uji coba. Dan ini penampakannya seperti ini. Yang punya. Ini penampakan. Ini operatornya ya. Oke. Masuk YouTube juga ya. Oke. Bentar. Nah. Ada yang mau coba, boleh pesan kepada kami untuk alat seperti ini bisa dibuat. Oke. Ini cara pengerjaannya. Untuk motornya kita pakai dua motor, pakai dinamo besar, kita pakai dua. Ini penampakannya ya. Oke, sekian dulu video kali ini cara pembuatan tahu.